Spegnimi! Rabi! Spegni! Oh, cacchia rola! Asi sono semplici! Sì, la maggio è sentata nubare! Ho! Ho! si se no mi va in coma come l'altra volta si se no mi va in coma l'altra volta si se no mi va in coma l'altra volta sei sempre in mezzo sempre si se no mi va in coma l'altra volta si se no mi va in coma l'altra volta si se no mi va in coma l'altra volta si se no mi va in coma l'altra volta si se no mi va in coma l'altra volta si se no mi va in coma l'altra volta